taona huko. Oh my god. Wow. Kalipo. Weka ndelisile na mweni ziwezi zose zijesi zinokwa nini? Mani sindinali ndamukonda ndinangoyamikira kuti ali bwanji ali bwino osati ndamukonda nde please man ndikupempha neti ifeva changu ibwe chanu lisiridzwa popo ndeni mapempha muruze kweziwiri zitatu asera makula kwese ndidakuza kuti akaza kuno changu ibwe chatu chichewa amava ulowera kangomenye nake umuloweleti kwina kunkukamalizitsa chichewa ndetango ndiusa pang'ono. Okay ukakafika ukamuhale oi tudo bem ndakanena kuti estou bem useayi ndewe ukanene kuti tambe estou bem pamene munthu kamba kumuthoka muchiwamo bem akanga kuno tambe estou bem. Exatamente bro. Thank you my brother. Apa ndeti kamuvungire mbalume. Oi. Olá. Tudo bem? Bem, e você? Sim, não, tudo bem? Sim, tô bem, não sei você. Koda sei, Pajo Maria ndai wala pang'ono bwana. Ndangowa pang'ono. Okay. Oh, desculpa. Também estou bem. Mas eu te gostei. Eu te gostei. Iko mabali ndine chewari ne mutu wena nyume mufunacho basi tane useti basi mudzankwadzi bwibwa nanezo ndimayankhula chichewa ndemune imene mufunacho. Okay ndinganoti lingwe eneni imene ndimayankhula ndichichewa nde khano masuka musovi ndithuyankhulani mene mungafunire. Okay fine ndikupempha nawo nambala yanu komadona. Oh numero yanga? Yes. Okay fine mitate u telefone. Thank you madam. Ndemungandibweke kwenu. Okay. Kungoti sina licholinga changa ndopepesa kwambiri. Palibe vuto. Kelo veri. Posepa. Palibe vuto pamenepo. Nanga ngakupange chipongwe ikazi wokunkhula ngati wewe. Ngakafoni imene ndagula modula koma palibe nkhana apa. Nkazi wokunkhula ngati wewe. Zikomo. Okay nde. Zikomo. Sipaja ndakupatsa nambala. Yeah. Yeah, ndakuti ukakafika ndimbiri. Sorry, excuse me. And mapembo ndipatse ko phone yangayo. My phone bajaye. Ukamba za ku phone yakoyo? Mwina simukuvhetsetsa ndikuti mundipatse phone yanga. Phone yanu ndiyiru pajato. All right. So, phone yonde chonchi. Mutenga basi mutika kuitsa ntchito. Kamuka kozetsa. Koma ndinapepese kuti sorry. Yeah, kupepesa kwake ndindangotenga phone. Sinanga ngofana naso. Iwe usandiphulitse ngozi ndikuti ndipatse phone yanga mwachangu. Sindikufuna zoyamba nene. Pamene urango dzonera weka. Waphwanya phone koma kuti aje chani. Ine oswera naye. Usovaro. Utenga ndiwe chophwanyikacho. Okay, ine chose imene mungafuwe ndipanga. Ndipatse phone yanga please. Zikomo kwambiri. Please ndipatse phone yanga tifuna ndiyamukeni. Ndachedwa ndipatse phone yanga. Eni chiphakasa yanoyi. Osamapwetsa zinthu zazizano wena akuiso emene. Akuiso ndewe ukakafika ndimbire. Ndiopenge? Iwe takutuluka silinga ukakamira.